yes-wen aytmaten, a tiyessetmatin, tikkelt nniḍen nuɣal-d ɣur-wen s wahil n Lqahwa n Dda Qasi. Ass-agi daɣen tadwilt tajdiṭ, ad nwali akkagi yiwen n ccna sɣur Dda Muḥend imi ata gar-aneɣ. Lbaraka n Lmasiḥ d tin ur teḍfir ara ccedda, d tin yettdumun i lebda, ad tili dima yid-wen deg yixxamen-nwen. Ad nsel i ccna-yagi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. D kečč i d bab n tezmert. Ar ɣur-k i yella usteɛfu. A bab n leɛfu. A bab n leɛfu. D kečč i d bab n tudert. D kečč i ɣ-d-yefkan ḥeggu. Terniḍ-aɣ ḥellu. Terniḍ-aɣ ḥellu. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Anda ma ddiɣ, anda ma lḥiɣ, ad t-id-iniɣ. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Teldiḍ i allen yeddreɣlen, temliḍ i abrid n mmi-k ɛzizen. Iqfel-iyi xas nekk d win yumsen, d win yumsen. Lqaɛa ɣliɣ, ẓran medden, tekfa fell-i, nwiɣ dayen. Ziɣ a Ṛebbi d ayen nniḍen, d ayen nniḍen. Teldiḍ i allen yeddreɣlen, temliḍ i abrid n mmi-k ɛzizen. Iqfel-iyi xas nekk d win yumsen, d win yumsen. Lqaɛa ɣliɣ, ẓran medden, tekfa fell-i, nwiɣ dayen. Ziɣ a Ṛebbi d ayen nniḍen, d ayen nniḍen. Irfed-iyi. Terfed-iyi iɣes-is i lliɣ ameddan. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Anda ma ddiɣ, anda ma lḥiɣ, ad t-id-iniɣ. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Taẓallit-iw ɣur-k yal ṣṣbeḥ, d kečč i d tudert, d kečč i d ṣṣeḥ. Deg wasmi i k-ssneɣ, ul-iw yefṛeḥ, ul-iw yefṛeḥ. Abrid-iw ifeǧǧeǧ, yecɛel d lmeṣbaḥ, yis-k mi nedheɣ kullec ad yefteḥ. Sidna Ɛisa d netta i d abrid n ṣṣeḥ, d abrid n ṣṣeḥ. Taẓallit-iw ɣur-k yal ṣṣbeḥ, d kečč i d tudert, d kečč i d ṣṣeḥ. Deg wasmi i k-ssneɣ, ul-iw yefṛeḥ, ul-iw yefṛeḥ. Abrid-iw ifeǧǧeǧ, yecɛel d lmeṣbaḥ, yis-k mi nedheɣ kullec ad yefteḥ. Sidna Ɛisa d netta i d abrid n ṣṣeḥ, d abrid n ṣṣeḥ. D netta i d-yeḥyan wid yessnen ẓran d ṣṣeḥ. D netta i yesseḥlan wid yessnen ẓran d ṣṣeḥ. D netta i d-yeḥyan wid yessnen ẓran d ṣṣeḥ. D netta i yesseḥlan wid yessnen ẓran d ṣṣeḥ. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Anda ma ddiɣ, anda ma lḥiɣ, ad t-id-iniɣ. Yettubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Amin. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Dda Muḥend. K-ibarek Ṛebbi. Anda ma lḥiɣ, anda ma ddiɣ, isem-ik ad t-barkeɣ, ad ittubarek. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aṭas n leḥwayeǧ i yexdem di tudert-nneɣ, yusa-d s ṣṣifa n umdan, axaṭer netta yellan d Ṛebbi, yellan d awal, yusa-d ar ddunit, yeǧǧa lɛaḍima-s, yeǧǧa tagelda-s, iṣubb-d ar ɣur-neɣ, iga-yaɣ ccan, yefka-yaɣ azal, axaṭer iḥemmel-aneɣ si tazwara. Uqbel ad d-texleq ddunit, Sidi Ṛebbi iḥemmel-aneɣ. Mačči d, ur d-ixliq ara i wakken ad ɣ-d-iḍegger ar ddunit, akken i ɣ-ihwa ad nesserwet, neɣ, meɛna, tezga tmuɣli-s fell-aneɣ, iḥemmel-aneɣ, yeɛni si ddnub, akken d-nenna, tusa-d lmut, tusa-d ddeɛwessu, yusa-d lehlak, yebḍa-d, yebna-d ṣṣur gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi. Lameɛna di Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi ihudd ṣṣur-nni, yuɣal, nuɣal nezmer ad s-nini baba-tneɣ. Yeɛni nemṣalaḥ yid-s, isemṣalaḥ-aneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Dda Muḥend ɣef yimeslayen-agi irkul txedmeḍ akka. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi i k-ten-id-ifkan, i k-yeqqaren lbaraka i nekni, lɛaḍima i netta. Tanemmirt daɣen i Muḥend, i k-id-iḍefren s ubendayer. Brahim, ma tzemreḍ, ma ihwa-k ad s-tiniḍ akka i ameslay, tsterḥbeḍ yes-i ula d keččini, neɣ ma yella kra usteqsi tesɛiḍ, fkiɣ-ak-d asawaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Arezqi. Tanemmirt a Muḥend, ula d nekkini, acu ara k-iniɣ, almi k-sliɣ, mačči yeɛni d keččini bɣiɣ ad refdeɣ deg igenni, mais Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi bɣiɣ ad ḥemdeɣ, ad refdeɣ deg igenni akken, voilà, akken i trefdeḍ ula keččini. Yeɛjeb-iyi mliḥ ccna-inek, axaṭer ccna-inek, akken iqqar deg wawal iqedsen, win ineḥtaben, la souffrance, c'est ça, win ineḥtaben, ilaq ad indeh ar Sidi Ṛebbi, ad iẓẓal, win, yeɛni, i yuɣalen, tma aneḥtab-nni tekkes ccedda-nni-ines, ilaq ad iḥmed Sidi Ṛebbi. Yeɛni d akkagi i aɣ-txedmeḍ keččini, uli d-nerni, yeɛni ayen i ɣ-d-teqqareḍ, ayen i ɣ-d-tcenniḍ, d ayen ara naf di tektabt iqedsen. Ayen i d-cniɣ, Brahim, d ayen ɛaceɣ i tudert-iw. Mačči d ayen i ɛaceɣ nekkini, d ayen i walaɣ, d ayen i yellan deg-i, d ayen yellan daxel-iw nekkini i d-nniɣ. Ṣafi, d tudert-iw kan i d-ḥkiɣ. Wagi, ccna-agi meḥsub d tiririt ɣef ccna-nni d-cniɣ i tedwilt-nni iɛeddan. Qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi, seḥlu-yi. Qqareɣ-as i Sidi Ṛebbi, seḥlu-yi. Nekkini i ihelken, nekkini i yenneɛtaben, ssutreɣ-as i Sidi Ṛebbi akken ad d-yefk ddwa, akken ad d-yefk ḥellu, axaṭer ẓriɣ ar netta kan i yezmer ad aɣ-isseḥlu. Amin. Umneɣ s wayagi. Ɣef wannect-agi, semmeḥ-iyi, a Dda Muḥend, bu ccɣel. Ɣef wannect-agi yeɛǧeb-iyi lḥal, tadwilt-nni iɛeddan, teẓẓulleḍ i Sidi Ṛebbi, axaṭer tuḍneḍ. Ass-agi-nni, imi tferḥeḍ, tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi, axaṭer ijaweb-ak-d, yerra-ak-d, yeɛni asteqsi-nni s-tefkiḍ. Akka, Brahim, akka i ilaq, akka i ilaq ad nili. Xaṭer, amek i neqqar nekkni, mi ara teḥwiǧeḍ taɣawsa ad tt-tessutreḍ, mi tt-id-wwin dɣa dayen ad tettuḍ. Icebba mi ilaq ara, ma tessutreḍ taɣawsa tettunefk-ak-d, ilaq ad s-tiniḍ i win ak-tt-id-yefkan ṣaḥit. Qqaren ilaq ad tecfuḍ i lxir. Ilaq ad tecfuḍ i lxir, ay. Tanemmirt a Brahim ɣef usteqsi i tefkiḍ, yeɛni, axaṭer wwiɣ aṭas n lwelha, yeɛni, di tedwilt iɛeddan ur ihlik ara, ur yuḍin ara. Yella ihlik uqbel ahat ad d-yas ar dagi ar tedwilt-agi, tin tahat ur d-ittas ara. Meɛna ccna i yexdem di tedwilt-nni iɛeddan, d ayen yexdem di teswiɛt n ddiq, di teswiɛt n leḥris, di teswiɛt n lehlak, di teswiɛt n leɛtab, akken d-tenniḍ akka. Meɛna yeẓra, yesɛa liman, yella win fi d-yettkel, d Lmasiḥ. Yeẓra netta d ṭṭbib n terwiḥin, d ṭṭbib n lǧetta, d ṭṭbib n kulci. Iḍleb-as deg usefru-ines, meɛna Sidi Ṛebbi imi d-yerra i tẓallit-is, yeɛni yesseḥla-t si lehlak-is, netta daɣen akka d-nenna akka yecfa i lxir, iɛawed-d s ccnawi n leḥmada, iḥemmed Sidi Ṛebbi ɣef wayen ixdem di tudert-is. Mebla leɛḍil a Dda Muḥend, keččini tesɛiḍ cchada d tameqqrant, sliɣ-as yakan déjà. Bɣiɣ akka imsefliden ukk ad ɣ-d-ittwalin ad ẓren d acu i yellan yeḍra yid-k, d acu i yeḍran yid-k, amek i telliḍ, anda i tessawḍeḍ, u amek i telliḍ ass-agi daɣen, amek Sidi Ṛebbi d-isers afus-is fell-ak. Ulac tuffra deg-s, di moins nniɣ-d kullec. Kullec lɛaḍima Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi. Donc, nekkini d win yellan helkeɣ, yellan ihelken, helkeɣ lehlak, yeɛni, ur t-ttmenniɣ i yiwen, ur ttmenniɣ akk ad teḥlu, wid ihelken. Donc, asmi helkeɣ, am akken d adrar i d-yeɣlin fell-i, axaṭer helkeɣ comme ça subitement, lliɣ d win d amdan, tedduɣ am nekkini am yimdanen, et puis tout de suite, tout d'un coup, helkeɣ, et puis c'est une maladie, tḥellu ara. Ur tḥellu ara. Ma tewɛer, teṣɛeb, yeɛni, mačči d lḥaǧa. Tewɛer, xaṭer ur d-neqqar ur tḥellu ara, xaṭer teḥla. Ala, yeɛni, llan lehlak, yeɛni, qqaren-ak incurable, ur ḥellun ara, ur sɛin ara meḥsub akka tifrat akka. Oui, s ṭṭebbat. Voilà, meɛna Sidi Ṛebbi yesɛa akk tifrat, il y a pas d'impossible à Dieu. Il y a pas d'impossible à Dieu. Donc, s kra n win yesɛan lehlak, ur s-yeqqar ara yewɛer lehlak-agi, ur ḥellu ara, seqsi-t kan, ruḥet kan ar Lmasiḥ, d netta i d ḥellu, d netta i d ddwa, d netta i d kullec. Dɣa kan ad d-uɣaleɣ, meḥsub helkeɣ, nniɣ-as waqila dayen, lameɛna sɛiɣ Sidi Ṛebbi, ttẓallaɣ ar Sidi Ṛebbi, xas akken helkeɣ, xas akkenni, mais sɛiɣ liman d ameqqran i wakken ẓriɣ d akken Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is ur yettaǧǧa ara. D win i yeṭṭfen, meḥsub di tudert-iw, tuɣal am akken ur helkeɣ ara. Xas akken helkeɣ, lliɣ di lehlak, yeɛni meqqar. Ur tettwaliḍ ara lehlak-nni, tettwaliḍ win akken ad d-iẓẓlen afus-is. Dagi ttmeslayeɣ-ak-id ɣef tazwara maḍi, parce que d adrar i d-ixerǧen fell-i. Tumneḍ ara s Lmasiḥ? Tumneḍ s Lmasiḥ? Umneɣ s Lmasiḥ. Juste un petit détail, ma bɣiɣ ad t-id-ḥkuɣ akkagi. Kecmeɣ, teḍra, c'est un témoignage. Kecmeɣ ɣer lbluk, xeddmen-iyi l'opération. L'opération-nni, bon, c'est pas une grande opération, mais c'est-à-dire elle nécessite, délicate. Mačči elle est délicate, c'est-à-dire d ayen i d-iteddun i délicat. C'est-à-dire, nekk bac kan ad ẓren imsefliden belli, wid d-iswalin, belli c'est un malade dialysé. Donc, bac kan ad fehmen d acu-t. S teqbaylit tzemreḍ ad d-tesɛasim? Amek i qqaren? Tigẓal. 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 Voilà, tigẓal. Tigẓal-ik, teḥwaǧeḍ timacinin, voilà, timacinin. Mais uqbel timacinin, di tmurt-nneɣ, ulac ttawil, yeɛni, xas yella ttawil ameqqran, meɛna akka, ulac ttawil mliḥ, mliḥ, yeɛni. Donc, xedmen-iyi la dialyse péritonéale, akken i s-qqaren, s ipucciḍen, ttqimen s ipucciḍen, ur ken-ssexlaɛeɣ ara wid d-ittwalin. Mais ttẓallaɣ ar Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, nekk ur ssineɣ ara, je connaissais pas la maladie, je connaissais pas acu ixeddmen akk. Ttẓallaɣ a Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as attan ar ɣur-k, d kečč i yeẓran. Ma n-ruḥeɣ ar ɣur-k, aql-in ar ɣur-k akken i k-yehwa xdem-iyi. Dagi ttẓallaɣ akkagi, nekk daxel di ṭṭabla-nni xeddmen ccɣel-nsen. Kfan ccɣel-nsen, ruḥeɣ-d, qqimeɣ di texxamt-inu. Une semaine après, tin i sen-ixedmen tugi ad telḥu. Et pourtant, ils l'ont bien placée. Ils l'ont bien placée. Ɛiwdeɣ xedmeɣ akk les radios, c'est-à-dire les radios akk nécessaires, elle est bien placée, amek tugi ad telḥu? Nniɣ-asen ur ẓriɣ ara. Nekkini ẓriɣ. Parce que ẓẓulleɣ, nniɣ, Sidi Ṛebbi, c'est lui qui guide tout, ẓriɣ belli ar Sidi Ṛebbi tella. Nnan-d ad k-nɛawed, ugiɣ. Ils ont insisté, nnan-d ad k-nɛawed. Qebleɣ ad tt-nɛawed. Nɛawed-itt, alors tin ur s-d-ufin ara akk tifrat. Ils l'ont même pas, meḥsub-itt ur tleḥḥu ara maḍi. Mbeɛd yusa-d, nekkini ttḥawteɣ lmidsan-nni, nniɣ-as a wlidi, tceggɛeḍ la dialyse, mačči pour ne pas être condamné dans le truc-nni, de sachet-nni de pucciḍen-nni. Yugi. Donc c'est pour ça i ɛawden. Donc asmi ɛawden, ça n'a pas marché du tout. Alors, deux équipes de médecins. Yiwet ṣṣbeḥ, yiwet tameddit. Donc pour vous dire, c'est pas rien. Yeɛni tewwḍeḍ ɣer lqaɛ di lehlak-ik. Tewwḍeḍ ɣer lqaɛ, tewwḍeḍ ɣer lqaɛ. Dayen. Mbeɛd, s ixemmimen n wemdan, ulac asirem. Ulac asirem. Kfan ccɣel. Mbeɛd, nnan-as les médecins, on n'a pas réussi à lui faire quelque chose. Newhem ayɣer tugi ad telḥu, ur nefhim ara d acu-t. Nekkini kan i ifehmen d acu-t, xaṭer nekkini ẓriɣ sɛiɣ Sidi Ṛebbi, ẓriɣ sɛiɣ Lmasiḥ, netta i ixeddmen kullec. Ur telḥi ara tniyat-nni, donc yusa-d lmedsin-nni yebsfen i wakken ad tt-xedmeɣ, iceggeɛ-iyi directement ar tmacint. Donc dagi, c'est juste un détail ur d-ḥkiɣ le miracle du Seigneur. Xedm-it din déjà. Sidi Ṛebbi d aḥnin. Donc, qqimeɣ akken i xeddmeɣ la dialyse pendant 8 ans. 8 snin. 8 snin. Mais, c'est-à-dire, ayen yessewhamen d akken di 8 snin-nni la dialyse, ulac d acu i d-yernan ɣef lehlak-nni sɛiɣ. Xaṭer ttmuquleɣ, ẓriɣ amek acu yellan après, ẓriɣ lehlak i t-id-yernun mbeɛd ma tehlkeḍ, yettawi-d wayeḍ, lehlak yettawi-d wayeḍ, xaṭer amdan dayen yefcel, ur yezmir ara ad iqabel tiswiɛin nniḍen. Voilà, Sidi Ṛebbi yeṭṭef-itt kan akken. Teqqim akken 8 ans. Armi d yiwwas, yewweḍ-d wass, Sidi Ṛebbi yenna-k tura, ass-agi ad k-sseḥluɣ, yeɛni ibeggen-iyi-t-id, c'est avec, ur zmireɣ ara ad t-id-sfehmeɣ i medden amek i d-ifka lferḥ ass-nni. Ifka-yi-d lferḥ d ameqqran. Ffɣeɣ-d si la dialyse. Ttqeṣṣireɣ akk les infirmiers-nni, cwiṭ i d-qqaren akkenni, nniɣ-as mazal u mazal. Nek, tnewwreḍ akk-nni, ack-ik, vraiment, yeɛni, c'est-à-dire, il me voyait comme ça. Kan ffɣeɣ-d si la dialyse, ɛyiɣ. Mais nekkini, c'est lferḥ, ferḥeɣ daxel. Nniɣ-as mazal u mazal. C'est ce que j'ai dit. Ruḥeɣ-d. Ruḥeɣ-d s axxam, cennuɣ abrid abrid. Muqel kan, yeɛni, cennuɣ abrid abrid, ageffur yekkat, cennuɣ abrid abrid. Zemreɣ ad rekbeɣ, mi rekbeɣ ara. Ruḥeɣ akken ɣef armi d axxam. Wwḍeɣ s axxam, nkemmel ccna, nerna ccna d leḥmadi, ma d-nniɣ ccna d leḥmadi. Akked twacult-ik. Akked twacult-iw, ncennu, nettḥemmid Sidi Ṛebbi, nettẓalla, neddem taktabt iqedsen, nettẓalla. Nettẓalla, yeɛni, yefka-d Sidi Ṛebbi, yefka-d am akken yella kra d-ikecmen s axxam ass-nni. Xaṭer tameṭṭut-iw tenna-k, ḥusseɣ tella lḥaǧa i yellan deg uxxam, mi ur fhimeɣ ara d acu-t. Nettẓalla armi d-wwḍeɣ, c'était Jean, donc nettẓalla, neɣra-d Jean, armi d-newweḍ ar Lazare. Donc taẓallit-inu, qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, akken d-teḥyiḍ Lazare, ḥyu-yi-d nekkini. Nruḥ neṭṭes, il y avait un calme. Meḥsub c'était énorme. Un calme ur t-ssineɣ ara. Le mandol-inu, dirigliɣ-t. J'avais pas l'habitude de le dérégler. Ma ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Ass-nni fsiɣ-t. Tenna-k tmeṭṭut-iw, ayɣer akka i tt-dirigliḍ? Nniɣ-as ur ẓriɣ ara, dirigliɣ-t. Ad yesteɛfu. Yesteɛfu. Nruḥ neṭṭes, c'était vers minuit. À 3 heures du matin, je reçois un appel de l'hôpital, ad d-truḥeḍ tout de suite, tu vas être greffé. Vous voyez, Sidi Ṛebbi yerra-d imir, imir taẓallit-nni, akken i s-nniɣ, ḥyu-yi-d akken i d-teḥyiḍ Lazare. 2 heures après, ssawlen-iyi-d rrwaḥ, dɣa imir i d-yefka Sidi Ṛebbi ḥellu, azekka-nni kan greffé. Donc, xedmen-ak tayẓelt ijdiden. Xedmen-iyi tayẓelt. Donc, yiwet. Yiwet. Dagi i yeḥwaǧ umdan. Dagi i yeḥwaǧ umdan. Donc, ffɣeɣ-d si lmeḥna-nni, d-yini Sidi Ṛebbi yesseḥla-yi, s-iniɣ merci. Ittubarek yisem-ik a Sidi Ṛebbi ɛlay, s yisem n Lmasiḥ. Amin. Tanemmirt aṭas, aṭas ɣef cchada-agi-inek, cchada ḥlawen. Tettarra-d asirem i s kra n win yuḍnen, s kra n win ihelken, ama d wid yettwalin tadwilt-nneɣ, neɣ wid ur tettwalin ara, xaṭer Sidi Ṛebbi yeẓra kullec. Ulac acu yeffren fell-as. Sidi Ṛebbi d aḥnin, yezmer ad d-yeẓẓel afus-is directement ɣef wid yuḍnen, am akken yezmer ad d-yeẓẓel afus-is ɣef wudem n wid yettamnen. Xaṭer aṭas i yesɛan akka, d atmaten-nsen, neɣ d tiyemmatin-nsen, d imawlan-nsen, d leḥbab-nsen, s lbeɛda neɣ s leqruba llan helken, ulac wi, xaṭer lehlak akka d-nenna si ddnub i d-ikka, ddnub iɛum di ddunit, lehlak kif kif, dɣa taggara-agi tettwalim lehlak, cet kan akka nsel iɛedda yiwen iruḥ, xaṭer ihlek, tikwal ur nettraǧu ara même pas akka d-nenna akka t-nwali, ibedd ṣṣeḥḥa-is, lqedd-is, yecbeḥ, imleḥ, yekker ad ixdem, tameddit ad nsel iɛedda iruḥ yemmut. Yeɛni d ayen yesḥissifen, lameɛna Sidi Ṛebbi d bab usirem, d bab lehna, d bab lḥellu. Akken i yeqqar, itteẓẓel-d afus-is ɣef wudem n wid yettamnen yis. Amin. Tanemmirt vraiment i Sidi Ṛebbi, vraiment, xaṭer cchada i d-tenna akka, tesɛa azal-is. U keččini tqesdeḍ ad tkemmleḍ deg ubrid leḥmadi n ccekran, xaṭer ur telliḍ ara d yiwen itettun lxir, d win yettuɣalen ar deffir, lameɛna d win iteddun ar zdat. Mi d-tenniḍ kan ɣef twacult-ik, nekkini mmektaɣ-d kan akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma tumneḍ ad tettwaselkeḍ, neɣ, enfin, d Pawlus i s-yennan, ma tumneḍ ad tettwaselkeḍ kečč d twacult-ik. Keččini tettwaselkeḍ, ama s lehlak-ik, yeɛni teḥliḍ, ama tettwaselkeḍ, ikcem-d leslak s axxam-ik, yegla-d s twacult-ik, ur yeǧǧi yiwen. D win i ikemmlen lferḥ-ik, a Dda Muḥend. Ad k-ibarek Ṛebbi, d ayen yelhan, axaṭer akken tura tewwḍeḍ-d, ad d-tiniḍ, nekk d twacult-iw ad neɛbed Sidi Ṛebbi, neɣ ad neqdec ɣef Sidi Ṛebbi. D ayen i txeddmeḍ. Arezqi, donc, nekkini umneɣ, témoignage, amek i umneɣ, umneɣ d amezwaru di twacult-iw. Mbeɛd, ur besfeɣ yiwen. Ttwalin-iyi-d kan am akken i meḥsub ur ssniɣ ara yiwen uɣal. Mačči tebɣiḍ cchada-inek, s ubeddel-inek i tebɣiḍ ad d-tefkeḍ udem, yeɛni, même pas ttraǧuɣ, c'est-à-dire, ad umneɣ déjà nekkini. Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi i ixeddmen kullec. Mačči d amdan, Sidi Ṛebbi i ixeddmen kullec. Amin. Sidi Ṛebbi yessen-aneɣ uqbel ad ten-issin, axaṭer winna s-yinin, ma terreḍ tamacint ar deffir, ad tafeḍ belli Sidi Ṛebbi yesɛedda-k-id di teswayin, yella akked-k, Keččini ur teẓriḍ ara. Keččini ur teẓriḍ ara. Arma d asmi ara tamneḍ yis, tamneḍ s mmi-s, ad d-temmektiḍ d acu akkenni, ansi akkenni i d-tɛeddaḍ. S tidet. Akkagi i tella, akkagi i tella ar ɣur-i, ar wiyaḍ ur ẓriɣ ara. Donc, ǧǧiɣ tawacult-iw, ur ten-bessfeɣ ara, s-iniɣ ad tamnem bessif, neɣ ad uɣaleɣ d amasiḥi, umneɣ, kunwi ilaq ad, ǧǧiɣ-ten tranquille, normal. Donc, après, Sidi Ṛebbi teẓẓel-d afus-is, ttamnen yiwen yiwen. Amin. Donc, umnen yiwen yiwen, armi tawacult-iw akk tumen s Sidna Ɛisa, tumen s Lmasiḥ. Amin. Amin. Lɛaḍima i ugellid, ad ittubarek, xaṭer netta i d Ameɣlal, netta i d aneblal, d imekdi, iweɛd-aneɣ, ad ɣ-ibarek, yettbarak-aneɣ s twaculin-nneɣ. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ad uɣaleɣ kan ɣer Brahim, ahat ma yella kra yesɛa awal akkaki. Acu d-tenniḍ di ccahada-agi n Dda Muḥend? D ayen yessefraḥen, d ayen yettnalun afud. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, imi yebɣa ad ɣ-d-yini belli Sidi Ṛebbi d Ṛebbi ameqqran, d Ṛebbi anezmar. Tecniḍ-t-id, tenniḍ-d yesɛa tazmert, tenniḍ-d yettak-aɣ, amek ara k-d-iniɣ, asteɛfu. Mačči kif i d-nnan, ḥṣiɣ. Ǧuwaɣ-t-id syin. Di ccna-agi, donc, tella ddunit, tella aseḥlu, aseḥlu imuḍan. Akked ad nuɣal ar tira iqedsen, ayen i yellan merra di ccna-agi, i d-icna Sidi Ṛebbi s yiles-ik, ma tebɣiḍ ad nuɣal akkagi, tettẓallaḍ ṣṣbeḥ tameddit, akkagi d-nnant tira iqedsen, ilaq ad nẓalla ṣṣbeḥ tameddit, i wakken ad nqerreb ar ɣur-s i lebda. Netta d tafat, netta d abrid, d abrid n tidet. Acu ara k-d-iniɣ, a Ṛebbi ameqqran, a Ṛebbi iseḥlayen, nettwali-t acu i yexdem di Muḥend. Gar tacciwin, ur d-iniɣ kan asmi lliɣ qqareɣ di Lezzayer, teɣli-d yiwet laksida, ruḥeɣ wwin-iyi ar sbiṭar i wakken ad gezmen aḍar. Yiwet n legliz, nekk ur umineɣ ara s Sidna Ɛisa ass-nni, yiwet n legliz merra teẓẓul fell-i. Bḍaɣ widak-nni niqal zeɛma, amek i sen-qqaren, les professeurs dans l'hôpital, ur fehhmen walu. Normal, heggan-iyi wakken ad gezmen aḍar, ffɣeɣ-d s uḍar-iw. Dagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Ṛebbi, tazmert-is meqqret. Ayɣer? Xaṭer ass-nni ur umineɣ ara s Sidna Ɛisa, akken i d-nniɣ seg lliɣ, même, yeɛni, ɣef widak yumnen s Sidna Ɛisa, yezmer ad d-iseḥlu imuḍan n widak, ɣef wudem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amin. Tanemmirt ula i kečč a Brahim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt d tameqqrant. Xaṭer tiltinin-inek gar-aneɣ, akka i d-tenniḍ lbaraka. Amin. S imeslayen-ik ẓiden, ḥlawen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xas akken tikwal tseddayeḍ aṭas n trumit, lameɛna nfehhem-ik mliḥ, mliḥ, s normal tettɛiciḍ di Ad d-tuɣal teqbaylit, mi ɣer. Mais y a pas de problème, xaṭer atmaten-nneɣ d iṣebbaren, fehmen, yernu ad nessali ccan i Sidi Ṛebbi, imi ɣ-d-yefka taswiɛt-agi, nettubarek akken ma nella dagi, di lqahwa-agi n Dda Qasi. Samira, tanemmirt d tameqqrant imi testeṛḥbeḍ yis-neɣ, thellaḍ deg-neɣ. Nekkini, nniɣ tanemmirt, kemmlet di leḥmadi, kemmel a Dda Muḥend di leḥmadi. Ttmenniɣ di tedwilt nniḍen, ad ɣ-d-ternuḍ ccna nniḍen, daɣen yesɛan lmeɛna, yesɛan azal, yesɛan ṛṛuḥ, am akken lweqt idehhem-aneɣ-d, yeɛni, ur d-iqqim ara aṭas n lweqt. Ad uɣaleɣ akka ad d-zziɣ s atmaten-iw, tiyessetmatin-iw i d-iḍefren tadwilt-nneɣ ar lawan-a, ar tura. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, tanemmirt imi ɣ-tettawim akka tṣebbrem-aneɣ, xas ahat ma yella kra i nesxaṣ ur d-nenni ara kullec, axaṭer akken twalam lweqt yesɛa tilisa, ur nezmir ara ad t-id-neḥku irkelli. Ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna d talwit, talwit n Lmasiḥ deg wulawen-nwen, di tudert-nwen. Ad wen-d-iniɣ ar tufat, ar tadwilt nniḍen.